Have you ever been so hungry that you couldn't think about anything except food? And then you started eating. You ate a little more, then a little more, and suddenly you ate too much. You might be wondering, why is this person suddenly talking about being hungry and eating too much? What does this have to do with today's lesson? Well, this actually happened to me, and while I was talking about it, you may have been thinking, what is this person talking about? This is so random. But don't worry, this story is connected to today's vocabulary. But what if you could tell this whole story in Japanese? In this lesson, we are going to learn N3 vocabulary about eating, drinking, meals, food, and cooking, but we are not going to memorize a boring list. We are going to learn them through story. So get ready because today's story begins with one simple feeling. お腹が空いた. Let's start. And if you are new here, hi, it's me Yasin and welcome to Yuki Blooming, where we learn Japanese in a simple and easy way, using stories, conversations, easy templates, and real-life situations. If you are learning Japanese and you want to improve your vocabulary while actually understanding how Japanese is used, you are in the right place. So if you enjoy learning Japanese with me, don't forget to like this video, subscribe to Yuki Blooming, and share this video with someone who is also learning Japanese. And hey, leave a comment below. Tell me what Japanese food do you like the most. Now let's get back to today's lesson. Part 1. お腹が空く。朝起きました。お腹が空いて喉も渇きました。今日は食欲があります。朝ごはんを食べよう。そして食事をとりました。By the way, 皆さん、this story covers JLPT N3 vocab chapter 3. Let's check vocabularies of chapter 3. お腹が空く to become hungry. 喉が渇く to become thirsty. 食欲がある to have an appetite. 食欲がない to have no appetite. 食事をとる to have or eat a meal. Let's review the vocabularies again. お腹が空く。喉が渇く。食欲がある。食欲がない。食事をとる。Let's practice once again. お腹が空く to become hungry. 喉が渇く to become thirsty. 食欲がある to have an appetite. 食欲がない to have no appetite. 食事をとる to have or eat a meal. Part 2. 朝食 breakfast. 朝食の時間です。今日は定食を食べます。ご飯とおかずがあります。おいしい惣菜も買ってきました。Let us check the vocabularies. 朝食 breakfast. おかず side dish. 定食 set meal. 弁当 boxed meal. 惣菜 prepared food. 朝食おかず定食弁当惣菜朝食 breakfast おかず side dish
定食 set meal, bento boxed meal, sozai prepared food. Let's see part 3 shokuji no dosa, eating actions. パンをかじります。よく噛んで味わいます。スープも飲みました。もう少し食べたい。おかわりください。噛む to chew or bite. かじる to bite. 舐める to lick. 味わう to taste. おかわり another serving. 噛むかじる舐める味わうおかわり噛む to chew or bite. かじる to bite. 舐める to lick. 味わう to taste. おかわり another serving. Next part is 食べ物が多すぎる。食べすぎました。そして飲みすぎました。ちょっと酔ってしまいました。明日からダイエットをしよう。Let's check vocabulary. 食べすぎる to eat too much. 飲みすぎる to drink too much. 酔う to become drunk. 酔っ払う to get drunk. ダイエット diet. Let's review the vocabularies again. 食べすぎる飲みすぎる酔う酔っ払うダイエット Let's practice once again. 食べすぎる to eat too much. 飲みすぎる to drink too much. 酔う to become drunk. 酔っ払う to get drunk. ダイエット diet. 家で料理する次の日自炊することにしました。スーパーで食品を買いました。冷凍食品もあります。今日はちゃんと料理しよう。Let's check vocabulary. 自炊する to cook for oneself. 食品 food or food products. 冷凍食品 frozen food. インスタント食品 instant food. Can Let's review the vocabularies again. 自炊する食品冷凍食品インスタント食品 Can Let's practice once again. 自炊する to cook for oneself. 食品 food or food products. 冷凍食品 frozen food. インスタント食品 instant food. Can Part 6 Vegetables 野菜じゃがいも玉ねぎ人参を買いました。ピーマンとキャベツも買います。これでおいしい料理が作れそう。Let's check vocabulary. じゃがいも potato 玉ねぎ onion 人参 carrot ピーマン green pepper キャベツ cabbage. Let's review the vocabularies again. じゃがいも玉ねぎ人参ピーマンキャベツじゃがいも potato 玉ねぎ onion
Ninjin, carrot. Piman, green pepper. Cabbage, cabbage. Part 7. Sonatano zairyo. Other ingredients or additional ingredients. レタスとトマトでサラダを作ります。ニンニクと生姜も入れます。ハムも少し入れました。Let's check vocabulary. レタス lettuce トマト tomato ニンニク garlic 生姜 ginger ハム ham レタストマトニンニク生姜ハムレタス lettuce トマト tomato ニンニク garlic 生姜 ginger ハム ham おいしい締めくくり a delicious finish ソーセージとチーズも焼きました。食事の後、おやつにアイスクリームを食べました。夜になってまたお腹が空きました。夜食を食べようかな。ソーセージ、ソーセージ。チーズ、チーズ。アイスクリーム、アイスクリーム。夜食 late night snack おやつ snack ソーセージチーズアイスクリーム夜食おやつソーセージソーセージチーズチーズアイスクリーム夜食おやつ皆さん Let's check part 9昼食と夕食朝食を食べました昼食には弁当を食べました夕食には定食を食べました夜お腹が空いて夜食を食べました昼食 lunch 夕食 dinner夜食 late night snack おやつ snack 昼食夕食昼食 lunch 夕食 dinner Part 10空き缶の行方コンビニで缶コーヒーを買いました缶詰も買いましたコーヒーを飲んだ後、空き缶をゴミ箱に捨てました。缶コーヒー、canned coffee、缶詰、canned food、空き缶、empty can、缶コーヒー、缶詰、空き缶、缶コーヒー、canned coffee、缶詰canned food 空き缶 empty can That's it for today's N3 vocabulary through stories. I hope this story made the vocabulary easier and more fun to remember. Keep practicing, keep listening and keep speaking Japanese. If you enjoyed this lesson, like, subscribe to Yuki Blooming and share it with a friend. See you in the next chapter. Ja, mata ne.